Kedudukanna Nabitta sebagai kepala rumah tangga. Iyaro Nabitta asera bainena, iyami mega naccure ronehe. Iya ko makkeda memang kaccuku Nabitta makkeda mabbaine serata pamelo. Padahal parellu tapahang, Rasulullah itu langsung dibimbing oleh Allah melalui malaikat Jibril. Engka-engka bainena Nabitta nappai melo rapa, makkeda, iya ko baji to rapa, nigaro bainena Nabitta kaminang napoji. Iyaro Nabitta ipoda memani, tappa le SMS ko malaikat Jibril, "Mama, melo itu rapa bainemu, lo sija mulleni cicci." Makkeda Nabitta, "Aga gore cicci, kada dia pamu mualengi?" Makkeda, "Akkatania tu ciccinge pakei, maladda kuko jampai walekko." Eloni Nabitta mallengi cicci, nalia maneng. Sisenna wenni pemanna rapai, Nabitta pura memang nabagiannu. Makkeda Nabitta, "Ina cicci malem mae, walengi nasaba upoji ladde situ. Pai walengi, mitau siapa ini nako campuri sesae nasaba naseng alena yele. Degaga pake. Nasuku manenni." Tapi iyaro sera yele maneng cicci. Wenni pemanna rapai makkeda, "Ya Rasul, niga baineta kaminang tapoji?" Tappa makkeda Nabitta, "Iya kaminang upoji, iya pura waleng cicci." Oh, yo maneng pada. Nasaba engka maneng ciccinna. Di sinilah bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parellu tapahang, kemudian parellu kita paham batena Nabitta, apa engka je tu amalan-amalan Nabitta, Nabitta manre dengan tiga jari. Tellu jari napake Nabitta ko manre, magi na tellu jari napake, nasaba memang roti ni nataro mananre. De nanre werra. Tacobani gare manre buburu, nappa tellu jari tapake, de cocok. Tasesuaikan, yakkene manre buburu, Nabitta, yakkene katinru, matinru matoi. Makanya harus disesuaikan dengan kondisi. Ya ko engka tau makkeda iya mina jamai Nabitta melo najama, aja na ta HP. Aja tona tanonton televisi. Dena wani pake ni tauwe, Pak. Dena wani pake tete, dena silala masigi. Nasaba male kacci nonroi Nabitta. Ya ko melo ikaji ero makkeda iya ko najamai Nabitta nappa melo ijama. Kemudian, parellu tapahang, akkaccuarangnge lao ri Nabitta memang banyak tingkatan yang dilakukan oleh seorang Islam untuk mengikuti Rasulullah. Engka pa tau mita hadis secara literally. Makkeda tu, kita gare pengamalan Nabitta. Makkeda Aisyah, demi Allah, ya ko engka tau makkeda purai temetto Nabitta, balle-balle. Tapi makkeda Abu Bakar, biasaka lao mammusu sibawa Nabitta, urewa nasuro tettong okki olona nappa temetto okko monriku. Memang Rasulullah melarang laki-laki kencing berdiri, wanita tidak. Demetto gaga pahadisana makkeda deno di temetto makkunrai. Degaga. Magi de dilarang, Pak? Nasaba itulah makna agama pemahaman. Apa iya ko makkunrai temetto bosi. Namo de napau iya desa e. Aroaneni nasaba memungkinkan maka dilarang. Yasengnge aroane temetto. Tapi biasa temetto Nabitta. Kapan? Pada saat dari peperangan. Iya kokki bolana Nabitta memang tidak pernah kencing berdiri. Magi pe napolena mammusu na temetto nasaba mabbaju bessiwi Nabitta. Engka tu baju bessina Nabitta, napake baju bessina jadi dena cocok tudang. Jadi harus kencing berdiri. Abu Bakar nasuro tettong okki olona sebagai pelindung supaya aja napita. Batena Nabitta e. Jadi iya idi tau aga jasana kompanua. Iya idi tau kompanua iya ko maseka ki teme atau masalah rale ki kata aja lalo tatteme tudang. Apa iya ko tania uttu ta sempro linrota. Kecuali memakai pakaian jubah, silahkan kencing dulu. Nasaba iya ko takkai mappotoi. Ini pemahaman. Makanya hadis Rasulullah itu sebenarnya butuh penafsiran. Sebagian, ada juga yang tidak. Ya, ko engka tau makkeda tidak boleh ditafsirkan, harus dilaksanakan sesuai dengan apa yang disampaikan Rasulullah. Itu benar. Itu no dipasala. Jadi ko engka tau pa maka tanre bidana, naliwa sikacinna layase, malampe janggona, rapa songkona, itu adalah Islam. Dan itu benar. Iya ko engka tau massempajang, de' na bismillah ko nabaca Fatihah, nappa de' to nakunnu ko subui, silakan, itu Islam dan itu benar, ada dasarnya. Tapi iya ko engka tau maraja bismillahna, kunnu topa ko subui, tapi maloi lidahna, itu juga adalah Islam dan itu benar. Engka tau mattahiyya, napakedo-kedoi pajjalo, napatappa-tappa, engka tau de' napakedoi. Semuanya adalah Islam dan itu benar. Purai mabbere selleng langsung nasalai onroanna, de' nadoa berjamaah, tidak berzikir berjamaah, silakan pergi saja ke rumahnya cepat, tidak masalah. Iya ko monroi tudang doa berjamaah, silakan, itu juga adalah Islam. Agena tu siselle mappasala. Engka tau massempajang, Allahu Akbar, cocok. Allahu Akbar, cocok. Allahu Akbar, cocok. Agena pasala itu. Tega ni salah tau de' nassempajang. Magi nengka makkoro, Rasulullah mengamalkan semua ibadah itu berbeda-beda. Makkeda Ibnu Umar, saya melihat Rasulullah takbir, kedua tangannya melewati kedua telinganya. Maliweng ila yase. Engka to makkeda de' okkomi yolo na salengkana, jadi okkomi monro yolo he. Aja na masalah, karena Rasulullah kadang mengangkat kedua tangannya di atas, kadang di depan, kemudian kadang melipat, kadang di bawah. Najama maneng mo Nabitta. Iyaro malampe janggo'na makkeda memang je tu Nabitta, pelihara jenggot dan cukur habis kumis. Suruh piarai, tapi de' tu nakkeda palamperi. Makkeda ni piarai, iya ko engka bunga-bunga ipiara suro bolata wajib jaji gonci-gonci narapi. Iya ko engka janggo tappa-tappa talo manre na de' ditellu, de' to namarigaga, Pak, taparapi-rapi. Bisa juga digunting merapikan. Itu pemandangan tau panditata. Engka to makkeda de', biasanya piara. Lai palamperi, silahkan panjangkan jenggot, tidak masalah. Itu adalah sunnah Rasul. Sininna tomatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, iyaro akkaciorangnge lao ri Nabitta, siaga itu eganna doa nappagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hal pelaksanaan ibadah. Mega nili laipasigaru-garu mopi pakkasiwiatta sibawa mappadduai. Pamaka tega tau magala mopa lao massoro-soro, itu kan magaga ko pagi. Itu gaga. Itu gaga magala lao massoro-soro. Engka mopa. Tidak mengaku. Iyaro lao magala lao massoro-soro de' wattani akkoro moki, cuma yang maderri ni salah soro, tappa ko tali masigie. Apa mega tu tau massoro lokko misaloe. Nasoro mi lao bolana sanre aja, nasoro tali masigie. Iya ko lali selengangnge tali seri aja tasoro bawang. Tapaleppang, apa mega tu patau de' nasukkuru. Lalu kau nawite bolana tu, alhamdulillah. Kebanyakan menggunakan rumah batu, berarti tau matanre-tanre mana kali dari Puang Allah Ta'ala, tapi banyak orang tidak bersyukur, Pak. Laisuroki lao massempajang ko Puang Allah Ta'ala, laisuroki lao massikkiri, disuruh tunduk dan patuh dalam ajaran Islam, tapi mega tau takkalupa lao ri agamae. Magi, de' namacca sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Mega tanai yo koe jamaah e. Kira-kira meloki lao massempajang ko masigie, masigi besar e, meloki lao massempajang ko lao pagajiki ri lalenna siulengnge walengngi 5 miliar. Meloki lao mabbere jama kira-kira. Meloki, Bu. Iya ko walengngi 5 miliar gratis, nappa usuro lao massempajang, meloki. Melo, alhamdulillah. Tapi lao memoki mabbere jama, Bu. De'. Pabberena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, Bapak Profesor Doktor Pinus menghitung, nabilang, siaga eganna pabberena nabere Puang Allah Ta'ala. Nyawata bawang tagettangngi massu sibawa taitoe tama, itu 170 juta, narekko melo iwaja lalenna siesso siwenni. Oksigengnge bawang, siaga liter oksigen napake tau linoe passiesso siwenni, itu 8.880 liter. Siaga lino oksigen pakotie ko lai rumah sakit na, naibantu pernapasanna dengan oksigen, 25 sebbu siliter. Siliter 25 sebbu. Na 880 liter, naipake siesso siwenni. Oksigengnge cuma-cuma. Kemudian nitrogen, siaga lina nitrogen, 9 sabbunna, 950 rupiah siliter, na 11.376 liter nitrogen napake tau lalenna siesso siwenni. Berarti 170 juta ko melo iangka dengan uang, iya tu nappasetta mallo lisu bawang. Dena rekeng iyaro tau ero. Kemudian, engka mata yase. Iya ko operasi kornea mata, saya pak itu 750 juta. Nappa ibongkar bawang dengan pemasangan. Siwali. 750 juta siwali. Berarti lagi mewani 1 miliar na dua. Mata ro bawang. Tiga do cili. De sigaga sagai. Siaga ellinna pulsa 100 sabbu, 100 siki sabbu. Yakko mabbicara ki mattalipongi pulsa 100 ipake cappu na de nadapukeng na siesso siwenni. Makko mattangangi lo maggosip na pada pulsa ero sadda ero massu ero. Ipake apa pulsa? Mattangangi melo ipau tauwe tappa cappu pulsana kada jolo lisa ri pulsa nappa rewa ka tapa isi. Maka de nengka sadda massu muttama de nengka na iloi Puang Allah Ta'ala pakkamajana. Tapi kadang orang tidak mensyukuri. Isuroni bawang lao massempajang ri Puang Allah Ta'ala demi kebaikan. Mage ada singetta. Massempajang ita, Pak, Allahu Akbar, itu sudah tiga penyakit yang diobati. Ya, tapi ya, kamari mero. Ya, ko yakkai lima makkeda Allahu Akbar. Ada kegunana he. Yakkai lima tabbuka jari-jarina jantungnge. Kemudian kedua, telapak tangan tertekuk itu. Ada sebesak kapur yang di telapak tangan itu tertekuk dan dia tertahan. Ada gunana. Mencairkan zat kapur, membuka jari-jari jantung. Ada gunana. Mengobati penyakit asma. Dan yang kedua, mengobati penyakit yang mampu menjadikan lemah fisik. Nappa dua. Nappa, ileppi ini memang kue, ya ketemu kue, ada tujuannya supaya tangan tidak cepat kesemutan. Nappa iro bawang kata dere ro, tallu memang ni lo, lasa loppo na burai. Ya, ko rattami ro rumah sakit, na tau nakenna penyakit asma, mala pabbura, pa apa putih, siaga na waja, itu kadang 500 ribu. Na padahal nanti sempajang pabburana, na kadang de najamai tau. Iyanatu ampai agamata, tania anu magampang. Puang Allah Ta'ala pancaji rupa tauwe, Puang Allah Ta'ala ceccengi ancajiangenna, Puang Allah Ta'ala paturu parenta demi kebaikan umat manusia, tapi kadang de nasadari. Kemudian, nikajo, tanai ibu ko. Makko moga eganna pabbere jama, Pak, ko mangaribi ko masigi e. Nappa eganna. Makuttu tu kalau pabbere jama, tapi ya konoki panitia masigi, Pak, ko nataro maraja spandukna makkeda nigi-nigi lo massempajang bere jama mangaribi, nayalengi kompor gas gratis, tarigu patassa, golla tellussa, depa nassara'na katama ko macikki. Enak deh katama. Nasaba ijanci waramparang. Tapi iya ko pahala jancengngi de gaga tau kedo. Nasaba mage, tappa memang payewang tania pakkita mata. Makana engka tu tau tolo massempajang, tuli lo mana massempajang, tuli rajin lo massempajang. Di silalona lama engka sirewa. Makkedani pabangnge, "Hayya 'alas shalah," laoni tu massempajang, "Hayya 'alal falah," laoni tu pakkala, wi, nappa kalangngi, rida, rida, lao. Maega tu, Pak, tau. Iyaro balu-baluna malana najaga, iyaro jama-jamanna nabissai, nabissai otona, iyaro pada sara bena tu tau matu. Naipesse okko suri monrina Puang Allah Ta'ala. Okko bopiki bule, Pak, naibampa. Makkeda de melo gaji muangkalinga, te mangolli. Makkeda wangkalinga sa. Makkeda lo tu massempajang, hayya 'alas shalah, lo tu pakkala, tapi de pernah pura bissai otoe. Kada oi ko matoke poji, naibampa palu-palu pura banre. Na iyaro palu-palue, namui masipulu rupa tau sibawa jinge maka de nulle pakede. Makkeda mate, de na mate. Antara mati dengan hidup, de to na mate, de to na tuo, aga sana sidang mate. Eko engka tau coba-coba ibetta. Apa mega tu tau pabbetta, engka di SMS dalam kalamau dan emo kalau massempajang. Ya ko engka tau batu garu-garu, dua nama putih mabolong SMS dalam kalamau ya tu. Pak mega tu tau mata betta, mau bani, mau pautana ni, dia kena melo tellu. Maega. Iya ko engkani tanra mateangengngi pa angatta lalo, nepi di tomatoa sidi mani tatajeng, pasti mate mato. Yopi di malolo dua mopa, ya pole to mate malolo to mate mato. Kemudian, tajagai ni, aja samma makanjai sempajangnge, makanjai sikkirie, naekia engka passabareng na de nitarima sempajangnge. Aga? Engka sempajatta naekia de nitarima. Nomoro sidi, de nasewa ada padanna rupa tau, naliweng tellu esso. Aja lalo. Iya ko engka tau pappassempajang, passikkiri, na de nasewa ada padanna rupa tau, najani Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali." Tanniana golonganku, Nabitta massakareng. Tanniana ummakku, namo bau na suruga de to tulle mimau ya palada ya sawai, narekko nasakareng Nabitta. Tannia ummakku, narekko engka tau de nasewa ada naliweng tellu esso. Hakika ki, ega toje tu tau nasa de toje aja sewa ada Pak Ustaz, jadi lette. Si poage. Antara istri dengan suami, antara anak dengan orang tua, antara tetangga dengan tetangganya, antara sahabat dengan sahabatnya. De nailila, Pak, semuanya. Engka itu makkeda Nabitta, ko engka baine de nasewa ada sibawa lakkainna, aja lalo mupaliweng dulu matu sempajang. Yako malladaiki sibawa baineta ko mangaribi, sewani ada kussai. Jadi makkunrai tapagu, Pak. Padega makkunrai kita. Jadi makkunrai napasang itu 47 kewajibanna makkunrai lao ri lakkainna. 17 kewajibanna aroane lao ri makkunrai. Maega, Bu. Nomoro sidi, napasang dalam kitab Akhlakul Ibanin. Iyatu makkunraie, ko napatanangi limanna lakkainna, kenro-kenri nataro, de nawedding ilegga narekko de to millau paramisi. Aja lalo talegga limanna lakkainna narekko napatanangi, kenro-kenri nataro. Yase, yawa, turun ke bawah, kiri, kanan, atas, bawah, luar, dalam, aja taleggai. Ko de tapparamisi. Makkeda tekkoni ko magere, Pak Ustaz. Tapodangngi makkeda ma, Pak, palesse'ni, manguni tu kapang. Engka to tu aroane tu jokko to tu napoji nataro magere. Kemudian, yang kedua, makkunrai mupa jolo, monri aroane. Yang kedua, iya ko melo ijokka lakkaita, Bu, aja lalo tassurong ada-ada. Maderri tu ko engka melo lao pasae lakkainna nasaweng nalliang anu, Pak. Melo lao jumpana lakkainna leppangi talliang roti Maros. Leppangi talliang alemo ko Pangkep. Alliang bandi ko Sigeri. Leppangi talliang adange. Lepatokki malliang adatta ro ko Sentral. Aja lalo. De nawedding makkunrai mappaseng-pasengeng ri lakkainna aga-aga narekko melo ijokka. Kemudian yang kedua, iya ko engkai pole lakkainna, na degaga aga-aga nabawa, assijaki duppai, de topa nawedding salai bola makkunrai tanpa izin dari suaminya. Narekko lo jokka lakkainna. Mega apa tu makkunrai jarum super. Jarang di rumah, suka pergi. Era jarum super. Iya ko lo jokka lakkainna lo to pasolle alena. Aja lalo tasalai bola. Narekko degaga izin pole lakkai. Iya ko engkai pole lakkaita, accantik memenni. Apa maega makkunrai, Pak, jadi ko ki bottingnge na makanja pakeanna. Bai modele maneng tappae. Namu iyaro anningnge tellu to dipalette na yase. De to gaga kodi. Iya ko engka makkunrai tappa tellu yaninna napalettei, kasappareng bassere. Maega ladde makkunrai nasukkuruki pappedallena Puang Allah Ta'ala. Magi nengka iyaro anningnge palette, padahal pura naatoro'i Puang Allah Ta'ala bulu-bulunna anningnge pada eganna jumlahna dua lampa ulu'e maccanne okko wirinna ulu'e, itu syaratnya baku sambung untuk menghalangi gelombang elektromagnetik sinar matahari untuk menghindari penyakit kepala yang berkepanjangan. Ulu anningnge bawang. Aja takellu, Ibu. Pak, mega tu tau kellu, pappada sukkungengnge tama konna e. Natarie serre dewani. Apalagi ko pole i Makkah dewa kada haji, pole i Makkah. Aja lalo. Kemudian, iya ko engkai pole lakkaitta engka aga-aga nabawa, Bu, aga baca ko napampengi di lakkaitta? Ata baca, Bu, ko nalengi di lakkaitta? Jadi, sangi, aga nabaca, makkunraitta, Pak, ko talengi dui. Degaga. Sabaraki, Bu. Iya ko engka la makkunrai yale dio ko lakkainna, engka tu paddoangeng ibaca. Pitung rupa sujud di lalenna agamata, salah satunya adalah sujud syakara, sujudna makkunrai dio ko lakkainna. Nigi-nigi makkunrai mampei dalle pole ri lakkainna, najjama sibawa lakkainna, nabaui limanna, nabacai paddoangenna pabbaressengnge, de nacappu iyatu nabberengngi lakkainna nengka sipole. Napakanjaki tolinna, Bu? Ica pitu pakkoli. Ajjamaki sibawa lakkaitta nappa ibaca, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala fi kulli hali ma razaqtana." Nappa yemma, nappa sai dipaccacura, paccacura salawa, nappa imau limanna lakkai. Insya Allah ko mabbarakka, iya nacappu itu nabbereng lakkaitta nengka sipole. Ternyata itu, baik, de lupa, kodi kita baraki. Kemudian, iya sidi makkunraie, nattealla tu nabitta, iya ko engka aga-aga napoleang lakkai tu masija duppaiwi. Masija duppai ko engka aga-aga nabawa lakkaitta. Ko engka lakkaitta pole juppanda, siko kita sabolong, sigata bisa duppi, langsung duppai sija. Wih, Pak, kan ini Pak, kan ini apa tuh, Pak? Masih lalaga kamar ya, aga jero tadi ada nasa. Aga jadi muannya pura dongkar auto duppe. Makkarawasa ni lemo, makkeda ko lemo kapuri monrinna oto e. Loki sija talai, nappa tatenre tau kai tanre, iya ko takko sale batena langsung sammani lemo na mappaina macukka. Sandiri ki nataro cukka, tapi pole puru lakkai taccenga, tapanoi sia salangkata nappa kada boe canni papa, balle-balle makkoi na barakkaki agamata, Bu. Jadi menenangkan hati suami. Menre toni salangkana roani ko makkita ramaere. Tapi engka tu aroane, Bu, de nawedding ipaddibola. Engka dua rupa aroane, de namarigaga tongko bakoro. Nomoro siddi, aroane magalae kedo salah. Yang kedua, aroane magalae salah kedo. Silaga itu kedo salah, salah kedo. Iya ko kedo salah paccamingang, iya ko salah kedo mabbaca SMS maka dicuku mata itu mabisi-bisi. Salah kedo senero, de panassara ale manu gagana nalo mappacecceng. Pangabani nangka rewa nalupai maccekkengnge. Iya ko engka lakkaitta makkoro, Bu, tadong pada hari Jumat, iya nenre pakkatobbai ri mimbara'e pada khutbah pertama, ala tiwai sikaca, tabacangi salawa, siba syahada, salawat tujuh kali, nappa ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, silaong telepon. Tarubanga sipa'na lakkaitta iya magala elo mappaccikki, de panassara najokka tarabangi pinang karewa nalupai maccikkingnge, nappa tapatterru. Tatutui salawat siba syahada, tawarrung iya tuwae, tasidongi lakkaitta kompai pole, insya Allah ko mabbarakka akan berubah sifat. Satu. Iya ko engka ana'ta massikola nabetta, cai podang ada, ini juga yang dibacakan pada hari Jumat. Kadong, kemudian, iya tosi ko engka lakkai paccanringeng, bacakan doanya Nabiullah Adam alaihissalam, wettunna bunga siruntu Hawa di Jabal Rahmah. Engka tu paddoangenna Nabi Adam, tapi iya ko pegawena gari lakkai, iya namelo maju pandarapa aja lalo tabacang. Nasaba iya ko mabbarakkai, de nulle monro kampong nakai Nabi matellungesso. Iya nasapala da kalloloe. Aja mota pake kaleng. Itu doanya Nabi Adam. Aga itu terdapat pada Quran surah Taha akhir ayat 39. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajjamaki siba lakkaitta ko melo jokka, tabaui limanna nappa tabaca iyaro. Insya Allah ko mabbarakkai, de nakajili-jili lakkaitta. Iya moro, Bu. De upakkolingi, sabaraki ko de tapa. Tapakanja memang tolina. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Itu kan kita minta ada tempat. Ini si Jang. Kemudian, upakan ini doa yang diamalkan, Pak. Rasulullah sudah mengajarkan berbagai macam doa dan amalan-amalan yang lewat dijaji nasabarna tersalama. Mega apa tau, Pak, magala mupi lao kacenga-cenga magguru anu makaleleang. Upasangi, taggurui agamana Puang Allah Ta'ala, takaji haddese'na Nabitta, ko meloki salama. Dan yakin terhadap ajaran-ajaran agama. Mega ko tau de' na yakin okko agama. Okko mopi tau makaleleangnge yakin, bettuanna okko mopi sanre tuli yakin. Iya mopa tuli nabaca, Abu Bakar tettong ri oloku, Usman tettong ri oloku, Ali tettong ri atakku. Barakka dolar kun fayakun, iya mopa tuli nabaca ko melo jokka, iri cegani bolana, coppo bolana, setengah dilegai coppo bolaku na de' urewa, wah, iya manne. Tau pusa maneng iyaro. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, melo ko jokka, baca bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Iya ribaca ko melo jokka. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Baca iyaro. Iya ko meloki makkatani adanna tau panritata makkasauwe makkada lettu memang nappa mujokka, iya mato dibaca. Tapi carana beda. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la, tasampeni sininna balae. Ita aleta lettu salama, batengi bawa salama, nigatta rewa salama, nappa dibaca haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyul azim. Nappa jemma nappa sae. Makkedai tau panritata na biasa to lettu memang nappa jokka. Iya mo dibaca. Kemudian, meloki menre ko kendaraannya, bismillah majraha wa mursaha, innallaha laghafurur rahim. Iya mato dibaca. Paddoangenna Nabi Nuh wettunna menre ko losinna. Tapi yang kau pasangi, Pak, ya ko mabelai perjalananta, naik kendaraan, silahkan amalkan ini. Engka paddoangeng dibaca, iyanaritu doa setelah selesai sholat sunnah musafir, kan amalkan ini, Pak. Dua rakaat sempajang sunna musafir, sempajang sunna alalangeng, nigi-nigi baca iya paddoangengnge ri wettu de' nappa nagessai watakkalena, nabacai paddoangenna sempajang sunna musafir e, najamingi Puang Allah Ta'ala, de' namarusak jukue namitti darae, polo bukue narewa to rewa tudang ronrong. Ini jaminan. Iya ko meloki lo Makkah, iya mo tabaca. Meloki lo Juppandang, naik kendaraan, iya tabaca. Insya Allah ko mabbarakkai, Pak. Iya ko iya pura baca, iya sini matoka, ha. Iya sini matoka, matoka, iya ko pura ubaca, saya yakin. Iya ko pura mo massempajang sunna musafir, na pura baca paddoangengnge, nangka anak muda mewa mabbala, mammotoro, iko pacau. Jarak antara Siwa dengan Sidrap di Pinano itu 86 kilometer. Sijammi 20 menit ola, itu melebih. Tapi sininna pe motoro yolo ku sambu maneng. Aga ibaca, iya ko pura massempajang sunna musafir dua rakaat, takkai dua limatta tapasiolongi. Itai aleta salama ri pala limatta, tapaleppi salama, nappa taparewa salama. Aga ibaca. Innal ladzina farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad, nappa tabbarrungeng, nappa tatusung ko takkaleta. Iya mu iya amalkan, Pak. Iya ko de' tapa sabaraki. Wettu kulo Siwa, Pak. Lettuka ija 20 menit ola, rewaka nadapi kira, engka pante nalengate pante soppo, penno. Pante 25 liter, 40 na, nak pesantren manre de' nulle purai. Gurunna magi de' nulle purai. Cappu pambine manre de' nulle purai, lo galo mulai cerita. Tassakki iyaro pantengnge, tassakki tulu pole yawa, pura napabbatai solasi mammotoro tau patada yolo magi naluttu. Tappa metto ko atikku engka gaga bena pitanga Puang Allah Taala napaluttu gaga na manessa massa. Tappa lo panoi motoro iya teppa ko batu-batu motoro e dipakai yang macca oto ko monriku. Degaga siddi metere panno ku kaca lasaku. Buru oto yoloku, buru oto monriku, tapi lesseka makkutana te makkeda, "Koe tappa lesse to ke Pak Ustaz, maka ko pinda daku dewi de passapu to ko luttu apa lesseka." Iya memang to narekko yakin ite okko amalan aga mancaji napaggulungan Nabitta, napidangi Puang Allah Taala. Cuma makurang yakin ini. Makurang yakin. Dan ini yang saya amalkan, Pak. Iya memang to ko pura ubaca, natajeng memang to tau. Nasaba magi, yakin lao ri Puang Allah Taala. Kemudian, iya itu bismillah, Pak, maka muji itu ega. Iyaronna bismillah majraha wa mursaha, innallaha laghafurur rahim, ibaca ko melo naik ketika kendaraan. Siaki na bosi, Pak. Insyaallah, iya ko meki mammotoro, na degaga sujata siaki na bosi, iya mato tabaca. Salawat molo ko Nabitta. Napaggurungi gurutta, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ipatettongi pajjelloe, nappa yala barakka'na Nabitta, na iya sorong barakka lettu kendi melo manguju. Sah. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, iya tettukengi datu limanna yawa, nappa isampeang sininna anu engkae ko batang. Iya ko engka pa tau mammotoro naleppo asu macilakang. Iya ko iya mammotoro, iya ko mabbarakka padongengnge, namo asu matinro, yang penting ite matakku pasti makkeda mate. Itu pakkoling, apa ada ini tulinna? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, tapolo banre ini, mage, biasa ko to naik kendaraan, engka gaga tiba-tiba pole banre, pikir kita. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ipatami ruku kendaraannya, nappa yale jo di mene tongkoka Allahumma salli ala Muhammad, ipatama ko nappa ipajokka wa ala Muhammad, dena cakkarutu mammotoro atau mangoto. Ya motivasi. Iya, Pak, iya ko mabbarakkai, iya ko pura ubante yo jokka, degaga bosi ko tulattu. Yang penting de topa na bosi na to jokka. Iya ni ko miki memang ni bosi do jani. Tapi iya ko de topa gaga bosi, paja bosi ko tulattu lettu. Namo ka bosi ko palawang de to dadi. Kan saya makan ni, Pak. Nah, guru sama Pak Guru. Niga gitu to, subuh pagi kita kan lo kodane mani, tapi sabar itu pakkoling. Saya kurang lebih 8 tahun mendalami ilmu tasawuf, lettu ka aja kumantara jauh macam dia mak guru seni ilmu hakiki, dia jago lolo. Tapi kalau dia kayak kau lolo pasti apa guru? Apa dia kata subuh pagi sana? Lakin rokok ini lagi pala panare kulit rokok rumah kue. Dan kemudian, iya ko de tulle pake iyaro, engka tepake. Pada saat melaksanakan salat sunnah dua rakaat sebelum salat subuh. Iya ko massempajang sunnah ki dua rakaat yolona sempajang subuh, dua kali panguppu. Pada rakaat pertama Alam Nasrah, rakaat kedua Alam Tara Kaifa. Najamini Nabitta, de naunni nyawata Puang Allah Ta'ala lagi mangaribi. Iya ko iya sudah baca. Barakka'na to iyaro panguppu ero. Makkeda pekko iko nadapi ajaranna Pak Ustaz, iya ko nadapi ajaranna nalupai baca. Abu Bakar As-Siddiq, manessa tau nabaca Korangnge, reppa kaca, dena tanda racungnge, bisa ular dari India, nainung Abu Bakar cappu, dena manigaga. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Nabaca nappa ninu, dena tanda racungnge. Abu Bakar, tapi mate Abu Bakar, mate racung. Magi na mate racung, nasaba de memang tona nabaca ripatakkalupai ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko nadapi jalan tau. Makanya, Pak, iya motu nabaca tau panrita. Mauki bali kampung napinung ite baca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Iya ko inung ya Allahulladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Dan saya pernah mengamalkan di Jawa. Dan alhamdulillah mabbarakkai, akkadua ka napalena kattae, guru kattae, maccolo wae. Narekko mabbarakkai. Tapi iya tomi tu nasionro ko massempajang tauwe, iya ko paboto nappa nabaca de nakkanre. Kemudian, bismillah ro. Iyana sempajangnge. Iyana rakaat sempajang sunna, iyana sempajang sunna, iyana rakaat panguppuro. Kemudian selesai salat subuh baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." 10 kali. Nigi-nigi baca ke 10, namo pada ikanna busa wae ko kasi dosana kapia dampeng ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, tambah tujuh kali, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tujuh kali. Nigi-nigi baca kapitu, iyatu tauwe ko mate antara subuh lettu mangaribi, dijamin mita suruga. Iya ko pura massempajang mangaribi nabaca kapitu, namate antara mangaribi lettu subuh, dijamin mita suruga. Karena kita paham, makkedani dijamin, de nakkeda langsung tama suruga. Iya ko mega dosana, mita igalere. Iya ko mega dosana, mita ya busuk jolo, mita ibissai. Tapi akan masuk surga, batangna toni, ha. Ini amalan-amalan yang diajarkan oleh Rasulullah. Na mega tau pada amalkan, na mega lucu di kesalahan. Itu doa. Apa mega je tau purana massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung salah orang. Tau sombong to. Makanya setelah selesai salat, silakan berdoa. Pacikkiriki. Itu apa yang makkeda tau panritata, asera anakna ibellisi, iya ko miko mite anak macoa ibellisi, engka ko tau mabbere jamaah. Iya ko engka tau tama pitai na tama masigi, purana mabbere selleng imangnge lupa na masuk, iya tu anak macoa ibellisi. Tasappai, Pak, maega tu. Anak macoa itu. Anak nomor dua ni ibellisi, engka ko padangkangnge. Iya ko engka padangkang magala langgai ola na sele kira na timbanganna, magala maceko-ceko anak macoa, anak kedua ni ibellisi aku. Anak nomor tellunna, iya tona barisi pertama, tama ranaka. Tau mapparenta na maceko-ceko. Iya ko engka tau mapparenta na mabengngo-bengngo, tellu barisi tau tama ranaka pammulang, tellu barisi tau tama suruga pammulang. Barisi pertama tama suruga, iyanaritu al-jihadu fi sabilillah. Orang berjihad di jalan Allah. Kemudian yang kedua, tau megae waramparanna, na de dihalangi makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Tau sogi, nekkeni ni nasabari asogirenna, nasabari namabela pole agamana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, tau megae repona, namacipi waramparanna, nekkia de nasabari namabela pole agamana Puang Allah Ta'ala. Ini tiga baris pertama masuk surga. Engka moki tama koro. Tellu barisi pammulang tama ranaka. Wah, iya. Agatta yo kohe. Nomoro siddi tau mapparenta na mabengngo. Nah, itu. Engka tau mapparenta na mabengngo, wah, iya. Itu pertama-tama. Yang kedua, tau gennae sakkana nakkalangi na de napagennai sakkana. Tidak biasa. Makkutana ko ustaz e, siaga ulawangnge, siaga garang ulawang apa wedding sipassakkakeng? Naseng 64 gram emas murni, keluar zakatnya 2,2%. Laoi melli ulaweng, 63 asera kaca. Kurang siddi kaca, nagenna 64. De nagenna sakkana, iya namatu tau papasori moni, de naitunu. Pai patama ko darongnge, nappa itunu darongnge, mapella matu. Apa nakkalangi sakkae? Parelluki matika. Apa mega tu, Pak, tau makati? Yaitu ampai. Sakka, wakka, rakka, sekke. Ijaweka tu. Iya tu engka tau masekke, marakka tu. Iya tu engka tau paki sakka na wakka tu warang-parang. Na sininna tu pada de, kamana sakkana? Lokae engka sakkana, olina siba patturunna sakka iya tu. Balewe engka sakkana, aga sakkana, bukunna, ulunna. Eko engka tau manre gagana de napaki sakkana, pada ko manre bale na de siba buku. Makkeda itu engka matoje bale, de nianre buku, nianre bukunna Pak Ustaz. Bale dikiri-kiri, nianre bukunna di. Cocok ni, de na salah. Iya ko pada becce-becce warang-parang aja na pasti tamassanni. Jadi ko maraji na tuli Puang Allah Ta'ala mabberengi sesa, apa anunna tu tauwe. Itu ampai pakongka tau sogi mega lasanna. Magi na mega lasanna makati. Itu ko tau sogi, Pak, nakenani penyakit gula, nakenani asam urat, nakenani kanker, nakenani kolesterol. Maka tega, nakenani rematik, mani masekki. Namakkedana Nabitta, "Da'u ma atakum sadaqah," purai lasa guna masa bapak sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala, assidekka ko untuk tolak iya balae. Tapi mega tau Jumati nalo massidekka, matolak bala. Kaluku tuo nabawa, i 2000. Toangi mangi ko sunna masigi, nilodongi mangi sitengnga jang 2000 sigatteyangi. Latoangi melo itolak 2000, de na kedo. Pajairi. Terlalu makeddiki diri. Magi na to malasa, Pak, nasaba anunna teyala. Iyatu tau sogi, Pak, magi na massa nakenna lasa nasaba sekki. Iya ko engka tau sogi mabessa de nakenna lasa, Pak. Iya ko nakenna lasa, iyatu lasa itu nasabari melo Puang Allah Ta'ala ko macari. Nasaba lima tu pasala nakenna lasa. Nomoro siddi malasa itu dalle'na melo nala. Yang kedua malasa itu nasaba terlalu masekki. Yang ketiga malasa itu nasaba melo Puang Allah Ta'ala ko marijarra lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang keempat malasa itu nasaba melo patattamba tappana. Yang kelima malasa itu supaya macaya ri Puang Allah Ta'ala. Jadi lima passabarna malasa tadi. Iya ko engka tau, Pak, malasa, melo bitu male dalle'na. Nomoro siddi kitai. Tega yaseng, makkutani pada bolata, kena citti, asai magarringi, tellungesso itu de nasanai bola. Tappa lao melli basuki mali bolata, melli susu siballe, bola kasi 2 litere, nabawangi sitti, nasaba made, iya appai magarringi sitti, Pak, dalle bola kasi, nasiba susunna melo rala. De nalolongengi, Pak, ko de namalasa. Makanya rezeki yang didatangkan oleh Allah harus diambil. Magai, iya ko engka tau Pak de' namaneng dalle, na de' mate siddi tau. Iyanatu ampai genna si anrena, sai genna inungenna nappa mate. Iya ko engka tau tama rumah sakit infus, ipanre cia tama anrewe, genna ni anrewe tu tadi pernah genna inungenna. Jadi infus e Pak de' nappa laki tu, apa pojok sungai. Engka to tu tau ko melo mate, Pak, mattokka-tokka, massola-sola. Mapputara-putara ajena, magai. Genna ni anrena, genna ni inungenna, na de'pa na genna jokkana ajena. Makanya engka magala ladde manre, Bu. Ije tu mate. Apa tu makkunrai, Pak, magala manre. Iyatu ampai Nabitta napasangi, iya ko makkunrai aja mui de lakkai mumanre, aja to mui de messo. Jaji manre pi lakkai tabu nappa ki manre aja to messo, ko de na messo lakkai. Mawatang ga, Bu? Mawatang. De na mawatang, naisseng Nabitta makkeda makkunrai magala manre. Ite pahe, manasi nacoba inanre. Manasi nanrere, nasaji nengka maddakko ko saji napulung inanre. Purai nasaji nengka opo koringi maddakke napulung sinanre. Pole anakna massikola natimpu napanre anakna timpu anakna timpu toi manre. Massoi anakna nengka nasessa alena cappuri. Manre lakkenna manre memanni. Massoi lakkenna nengka nasessa nanre ki. Lema bisa panre nengka mopa monro nanre ki. Tegalakna manre aja na tassakka. Magalak memanni. Akkapiti manre makkunrai nappa bisa ngarone, makanya Bu, iya ko manre, aja lalo tasaji nanre ko tangana. Pokok saja nanre ni tasese tangana, paccappureng pitale. Tabacangi, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur, gangka nurun ala nur, nappa tabacang salawat tanre tu gagai. Insya Allah, makanja pappujinna lakketta mappamula botting baru gangka namong kana tadi tu napaja pappujinna. Itu kuncinya. Mega apa tu makkunrai tappa nasaji tangana, aja lalo talekkai tangana, makanya Nabitta salama engka mopi tangana nanre, de napaja napaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Mega apa tu makkunrai tau de nasajeng nanre lakkenna tapi makkapala. Maliwaseng lakkenna nasenreng wala kami tu nanre kuriskukan. Kami panjang kepada sikap panjang ke apa sih dicaiko. Kami tu pakai yang kiana lobo ya ko degaga ko macakki pallai. Iya ko de mulle pallai katello ko kapu lao mala muwatti kami tu buka aku berbuli. Iya ko de mulle mapake tello kamu duduk ko bali boya lao mala munas matu siap bajar. Allah, ada pala mana? Aja lalo. Yang terakhir, upasangi perempuan makkunrai upakanna laleng. Iya sidi makkunrai napasangi Nabitta tajagai di dua hal. Iya ko meloki salama. Tajagaiwi antara dua bibir, pallawangenna timutta, sibawa pallawangenna patta. Tajagai. Magampang mo tu makkunrai ko salama antara dua bibir. Bettuanna bicaranna antara dua paha adalah nafsunya, kemudian aurat. Nah, itu. Tajagai iyaro buku meki salama. Mega apa tu makkunrai, napau maneng. Oh, degaga. Sini lolo, sini lucu bicara mana? Aja lalo. Apa makko memang tiba kaum Hawa, mangana. Hawa. Oh, napau maneng, yoki itu biar kaum Adam. Tentu tu Adam. Tentu tu memang kaum Adam, tapi matanna pula. Hah, kita matoi. Kaum Hawa, mangale supana pula di matanna, jadi makkunrai magala makkita, magala mabbicara. Yo pura ni makurang bicara tapi magala makkita. Makkitu. Jadi itu di situ logikanya. Jadi perlu kita pahami, tajagai iyaro. Apalagi di walengi modal, walengi di modal makkunrai. Iya ko engka sussa tahadapi, baca la ilaha illallah 100 kali. Iya tala pabbura. Iya ko engka tau liwa sessana, Pak, magala, magala ku makkunrai, mawatang makkunrai, magala iya rone. Jadi iya mawatang makkunrai, tapi makkeda mawatang, apa depa napaja, depa narede, narede tariki anakna Allah tu kasoro e dewa iya nak. Depa napaja tariki anakna, melo kilo masessa. Ero nanrena makku, batena makkunrai, bacanni, kasu, dapur sumur, kasu, dapur sumur. Iya itu wattarru na, najama kasi makkunrai. Iya de napasongengi, Pak. Na iya roane itu kong kana nanale na kokku teme pisang. Itu tu dapat rasa. Teme itu, Pak, rasa taruh, teme nape pisang. Pisang na teme cak dua nape. Mana kana anak apa pakai ni? Nape roka teme, pisang na teme cak na na kata lu nape. Ayo nang pakai aja. Apa nak diri? Tanya rasa kare nang pakai aja. Iya menindo na kasi aku wani teme kue dia na kena macai. Pokok anakna. Aja to salah paham, apa maka to sila, kapal leci akkalanna. Pakanjaki, jolo timbanganna he. Jadi umpama si makkunrai terjadi lalu. Perjuanganna makkunrai, masessa bawang Pak makkunrai, siaga wae micci uko tu pole ko sessana, sebettu malaika ni lodong ni nak barakka tuturan idi makkunrai. Aja lalu tano ko nopo pun kata jamu. Kemudian, pasangi baca la ilaha illallah, 20 lokko pakkulleangnge, 20 lokko atie, 20 lokko aga melo jama, 20 ipake radda lokko watakkalewe, nappa 20 ibawa lokko ininnawae, degaga sussa, Pak. Idi aroane ko meki majjama na masesse mo tapake. Iya, Pak, rewa ka makko palingan sampai di rumah itu jam 2, jam 2 moto nana massempajang tahajud la siene degaga tinro, kusiami watinro masuk pele ita itu, sagana pitu la itu, itu paling tinggi. Macamnya si kubaje. Tapi itu kalimat la ilaha illallah itu adalah obat. Jadi dipakai dan itu yang saya amalkan, Pak. Ya, ko pura mo situtu mata tu saya diubati la ilaha illallah kasiratu pada pura matinro 2 jam. Langsung lega. Itu kalimat la ilaha illallah. Itu Pak pura lega. Ya, ko kata mulai mengamalkan. Bagi ko watakkale. Ya, ko kata baca la ilaha illallah, Pak. Mande na baca la ilaha illallah. Napakanjaki bagena namo akkatellu mitimpu dena na dimangaseng mampen dena marigaga. Upakanjai bagena. Itu diamalkan para sufi, tapi mega tau de nulle mamalkan. Mungkin di situ kan. Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 makan, 40 hari, 40 malam tidak makan. De nanre, de minum, tapi de marigaga. Ulut dan iba mak dulu. Itu yang diamalkan kalimat la ilaha illallah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.